Oiko nanghe kopia polo nephan ahawala nephanang thandak ti datke nephanang chingki selet oplote nang thandak no lape nefono longli lape nang kolta pora ve puge nephan nang thang tap nang nelo to nephan ahawala nang thandak no mate nang nelong pa kahelo ke dam je phansi matha lo bonde lapen nampa mituna nian se ka mata thek nian se silang ka on thek phanni chingkina ni nang tumang bong pini penan stabun nelo nang tunu chingki pameno sitana muni gitiani nan chirudunri lapen I miss you punang budunri nekedal I miss you goodbye.